Ишгал ителген Крым сакинлері базы Али оқув йортларына мустақиль қиымет кесовсыз кере білежек. Буқану лейхасына 238 халық депутаты қол тұтты. Ишгал ителген территорияларының мезунлары Запорожье, Николаев, Одесса, Вехерсон вилаятларының Али оқув йортларына ярыш фенлері бойынша имтянларыны беріп, кере білежек. Олар үчін бин ер айрылажақ. Шугерлерні оқув йортлары арасында тарқатылажақлар. Бұның еле бұ студентлер украин тіліні терен шекілді өгренеджек. Буқанын мувақаттар ве территориаль бөлікнің ғайрыдан тіклен месінден сон олағу әтіледжек.